ладиссар МахӀачкъала. Студиялу микрофонрачӀа тӀайрданасса эфирдану бур ана Рена Саидова. Режиссёрнал пультрачӀа бур Светлана Сейфусейнова. Услай буруцӀусса хабарду. Цалкутану миву муни. Дагъусттаннайларгунни ухсуннил Кавказрал регионнал кайлувчий турал хьуна бакъаву. Дарбан шагьралул мэр Имам Яралиевлул къуллугъ кьавютунни. Дунъялул хабарду. Уттиваннай вацин минни гьартарзану усану. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал гьуртушинна дунни ГӀярасатнал биваллил иширттал Дагъусттаннайсса министерствалул коллегиялул давриву. Коллегиялул даву дайдирхьунни ГӀярасатнал биваллил иширттал министрнал хъиривчу генерал-полковник Александр Савенковлул ГӀярасатнал президент Владимир Путиннул чулхасса грамотартту дурккуну ва министерствалул цӀусса тугъ Дагъусттан Республикалул биваллил иширттал министр ГӀабдурашид МяхӀяммадовлухьун булаврину ва дакӀнин бутаврину тугъ хъанахъишиву гьарицагу низамдикай органнал сузалтрал даврил лишанну. Цала чулуха ГӀабдурашид МяхӀяммадовлул чӀурчӀав дунни низам дуруччай органнал сузалтрал цала бурж, яъни закон дуруччаву лейкӀсса даражалий биттур буллай бушиву ва ванятин мейгу буллантӀишиву. Мунил хъирив цала давриву хьхьичӀуллийчусса зузалтран дуллунни паччахӀлугърал бахшишру. ГӀярасатнал президентнал хӀукмулин бувну ххуя зузалан «ГӀуьрмулу цӀахьуну мукьахъ дуллунни чувшиврул» орденну. Цаннан дуллунни терроризмалу щалсса талатавривусса хӀучӀ бачхъашиврухълу тӀисса медал. Силиссалул управлениялул шама зузалан буллунни цӀанигъсса пистолетру. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал хъинсса мукъурттину барчаллагьу увкунни Москвалия увкӀсса Савенковлухь ва барчаллагьу увкунни ГӀярасатнал президент Владимир Путиннухь Дагъусттаннал низам дуруччай органнал даврил лавайсса къиматрахлу. Дагъусттаннин даврил аьрххирий увкӀунни Ухсуннил Кавказулал федерал округрайсса ГӀярасатнал президентнал синардагу ихтиярда щалсса вакил Сергей Меликов ва Ухсуннил Кавказрайсса ГӀярасатнал субъектирттал бакӀчитал. Аэропортрай хамал хьуна бувкьунни Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидовлул, вице-премьертар Рамазан Жафаровлул, ХӀасан Идрисовлул ва Мукуммат Сейминалгу. Дагъусттаннал аьрщчайрай саламращал хъамалгу кьамул бувну республикалул бакӀчинал кутӀану бувсунни МахӀачкъалалал аэропортраян бакьин бувну махъ личӀи-личӀисса журардал самолётру кьамул дуллай бюхълай бушиву. Ухсуннил Кавказрал регионнал кайлувчий турахь Рамазан ХӀажимурадовичлул бувсунни МахӀачкъалалал аэропортрал гьавалувун гьасшайсса 250 аьрхӀалсса даражалийсса, яъни билаятрай ялаххуй миннувухсса хъамай бушиву. Ща буллалисса чӀумал билаятрай цалчин ишла дурссар полимерду ва бетон хӀара дурсса асфальтобетон байсса технология. Укунсса асфальтранни гьачӀин дакъассар температура лахълак шаврия увкунни Дагъусттан Республикалул бакӀчинал. Хъирив хьунни циняпаву хамаллуращалсса дуршивривсса хьуна бакъаву. Хьуна бакъаврий Сергей Меликовлул чӀурчӀав дунни Ухсуннил Кавказрал регионнал кайлувчий турал дуршиврийсса хьуна бакъавуртту агьамсса душиври. ХӀакьинусса кьине ца агьамну хъанай бур мюхчиншиву дуруччаврил масала, хасну ва махъси чӀумал хъанахъисса иширттин бувну. Агьамсса хъанай бур диндалул мур масалагу. ЧӀявусса бусурмантал ялапар хъанахъисса Кавказран бурувччуну бикӀан багьлай бур закондалул цӀун кьадаркьусса тӀуллин гьус учин буллалисса иширттаян. Ци журалул духурчангу мудангу хӀурмат бикӀан аьркинссар ГӀярасатнал граждантурал диндалул. Регионнай чарабахъа дузалдан аьркинссар туризма хьхьичӀуннай дуллалисса шартру. Хасну ва цӀанадазул кьатӀувсса курортирттайн инсантал ччанну раглайисса чӀумал. Регионну хьхьичӀуннай даву куннай кув бавкьусса бикӀан аьркинссар. Ца регион хьхьичӀуннай дуллалисса программалул цанму региондалун ккаккан дансса арцу суссукьу къадуллан аьркинссар, увкунни Сергей Меликов. Сергей Меликовлул чӀурчӀав дунни Ухсуннил Кавказрал регионну ГӀярасатнал президентнал хьхьичӀ бивхьусса мурадру щаллу буллай бушиври ва барчагунни циняпагу дагъусттанллутал цӀусса шинащалла чӀяв увкунни цӀуллушиву барача. Хъирил ихтилатру бунни Осетиянал, Ставрополлал, Ингушетиянал бакӀчитуралгу. Веннал чӀурчӀав дунни регионну куннащал кув бавкьуну экономикалул, культуралул дагьаву дуну бикӀан аьркиншиври. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул бувсунни бавкьуну шуршавриву бушиву ГӀярасатнал гуж ва къуват дуршиврийсса хьуна бакъавуртту чаччанай дуллан аьркиншиву. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул бувсунни мацӀсса 19 шинал мутталий 2015 шин хьушиву террористический акт къархьусса. Ва хъанахъиссар биваллил иширттал министерствалул ва ФСБ-лул, прокуратуралул, силисдалул комитетрал даврил хӀасилну. Вай структурарду хьхьичӀвагу виричуну зий бивкӀссар, амма так утти бивхъунни жущава терроризмалин ва экстремизмалин къаршисса инсантал ца чӀум бувну гӀянсса чӀарав бацӀаву дан. Ва жулла хъуннасса ххув шавур. Сентябрь зуруй Миллатирттал терроризманин къаршисса комитетращал ца чӀун сакин буссар терроризманин къаршисса хасса комиссия, вукунни республикалул бакӀчинал. Рамазан Абдулатиповлул хьуна бакьурил ахирданний Дагъусттаннал агьалинал цӀалия хъамаллурах барчал вагьхьукуна баян бунни, Аьрасатнал бакӀрачӀан захӀмашивуртту дуркӀсса санкцияртту баян бувсса чӀумал субъектирттал бакӀчитурахьун Аьрасатнал лидер Владимир Путиннул чӀярув бушиву ккакканбансса стант туллуну дивкӀшиву. Даврил аьрххирий Дагъусттаннайн укӀсса Ухсовнил Кавказрайсса Аьрасатнал президентнал ихтияртащалсса вакил Сергей Меликовва хъамал биянтӀиссар Нарын-Къалалин, Жума мизитравунва уттигъанну тӀивтӀусса дунъялул диндалул тарихавва культуралул музейравун. ХӀакьмину Аьрасатнал печатрал кьини хъанахъиссар. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул Синопаву журналисттал, газет-журналлул итабакьай предприятиярттал зузалтва ветерантал барча бунни цала пишалул байрандалущал Аьрасатнал печатрал кьиналущал. ХӀакьинусса кьини жула журналистурал хьхьичӀ бавцӀусса ца яла агьаммул масалану хъанахъиссар республикалий миллатирттал дянивсса арардал тагьарцилин дутаву, экстремизманинва терроризманин информациярттайну къарши буккаву, культура кӀулшиву дулаву ва гӀилму хьхьичӀунмай даву. На дакӀдарцӀун ура Дагъусттаннал журналистурал сий агьалиначӀан хъун хъанашиврий. Журналистурах хъинну хъунмасса бияла буссар республикалий хъанахъимур агьалиначӀан биян бавриву. ЧӀятӀий ура печатрал зузалтранва ветерантуран цӀуллушиву, буллухшиву ва давриву хьхьичӀуннайшиву, тӀивбур барча баврий. Мукунма Дагъусттаннал журналисттал ва типографиярттал зузалт пишалул байрандалущал барча бунни Дагъусттан Республикалул информациялул ва печатрал министр Азнаур Аджиевлулгу. Шантуршша хъуршинал хьхьичӀ Пётр цалчинманал хӀукмулин бувну Аьрасатнаву итабавкьуссар «Ведомости» тӀисса газет. Мунин бувну ва байран хӀисавдан бучӀиссар хъинну хьхьичӀарасса пишалул байранну. ХӀакьину жула республикалий зий буссар паччахӀлугърал бакъассагу шиячӀав хъаркъа хъанахъисса агьалиначӀан информация биян бай ярагъру. Ми Синопаву журналистурал мурадну бикӀан аьркинссар ва буссар агьалинавухь биввуллалисса информация тӀайласса ккурну хъиривбийзун кӀул бувсса бушиву. Журналистурал чӀарувну дангу бавцӀун буссару жу министерствалул бакӀдургьумий. ЧӀятӀий ура ттула даврил уртакьтуран цӀуллушиву ва республикалий ялапар хъанахъисса Синопаву агьалинал авуршиву ва дакӀурдил аваданшиву ккаккандансса каши, тӀивбур барча баврий. Дарбантлийсса «Эдельвейс» тӀисса мехрал лаххия даххайсса базаллувун 11 сятрал мутталиччу уччуну бурзувиллий мукьва павильон. Дагъусттаннал МЧС-рал зузалтрал бусаврин бувну инсантурал цӀуллу сагъшиврун зарал бивну бакъар. ЦӀолищшандан бувкӀунбур мукьва машина ва ацӀнияраха инсан. ДакӀнин бутан укунсса 10 хьуссия вава базаллуву 2016-гу шиналгу. 10-урил савав кӀулдуллайбур МЧС-рал эксперттал. Дагъусттаннал къатрал инспекциялул дунни 10-сса шинал бигьалагай гьантрай дурсса даврил хӀасиллу. Синопаву гьантрай дуллалисса дежурствардайну бюрхъунни инсантурал аьркинсса къуллугъру биттурбан. 201-сса зангру бувкӀунбур му чӀумал мутталий оператив дежурныйнал пострин. Минну вату анаванну биттурбан аьркинсса, яъни гъилишиву дакъашиву ва шин дакъашиву баян буллалисса бия ххвацӀалва звонок. Даврил хӀасиллу дуллай бувсунни анжагъ биттурбан чӀун аьркинсса арулва занг личӀаннин Синопаву биттурмун бушиву. Утти ккутӀану спортрая. 2016-гу шинал захӀматсса цӀунцӀия дирсса Аьрасатнал законтай укку МухӀаммад Абдулсаламовлулгу цӀуллу сагъшиврул тагьарцанин дагьлай дуртӀий буслай буссиямунал кулпат. Му хъин хъанайуссар Американал ЦачӀунхьуш Штатирттай. Аммаки декабрданул зувиллийцанний чурххал температура лахъхьуну му увцун ур Гринвичлийвсса клиникалин. ХӀакинтурал мунан бакьайсса антибиотикру ххал бувну буллай буссавур халаххив. ЦӀанасса чӀумал температурагу дархьуну давлениягу нормалин дуркӀун дур. ХӀакинтурал бусаврин бувну ва азарханалий МухӀаммад икӀантӀий ур чанна-чанну нужмардай. Анализру ххуйну ляккхирчан ца нужмардва Навашевай уцинна, тӀий буслайбур мунал кулпат Баканай Абдулсаламован. Жу бусарду 10-сса хаварду. Бусарду.